Ayo semangat. Semangat. Ayo gas. Gimana tanjakan pertama ini? Tanjakan kedua lagi. Lanjut. Tanjakan kedua. Sejuk. Perjalanan ke Atejun Klawean Kawisari dengan suasana pemandangan sejuk adem. Let's go. Monggo Pak. Jalannya rusak guys, pelan-pelan guys. Duh, cerat. Oh, terus. Oke. Oke. Ajur dalane. Harus telaten, harus sabar. Alon-alon. Gremet-gremet. Wis. Yuk maju terus. Kita lanjut ke
akhirnya sampai juga lur. Pintu masuk Kawisari. Suasana yang sejuk, hening, sepoi-sepoi. Oke, semangat. Akhirnya sampai juga kan. Alon-alon penting kelakon, gelemet-gelemet penting selamat. Perkebunan Kawisari. Yuk istirahat dulu, Sambil pernapasan. Kita masuk Kawisari, tinggal selangkah lagi menuju halte bis. Ayo Pak Mul, istirahat dulu.